guys, welcome to back my channel. Ini video aku yang pertama kali di YouTube ini. Dan pertama-tama kalian jangan lupa like dulu, comment, and subscribe sampai loncengnya bunyi ya guys. So daripada kelamaan, hari ini aku bakalan bikin enaknya apa sih? Crazy Squishy Tag. Ya, ini video pertama aku ya. Daripada kelamaan, let's get started. Untuk pertanyaan pertama itu adalah squishy yang orang gak boleh squish. Untuk itu aku pilih dia karena kebanyakan kafein tuh gak boleh di squish. Ya gitulah, yang harganya di atas 100 ribu tuh kadang-kadang gak boleh di squish. Next, pertanyaan kedua itu adalah squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Untuk itu aku pilih dia. Aku pilih dia karena ini pernah aku bawa sekolah. Next, pertanyaan ketiga adalah the rare squishy. Untuk itu aku pilih dia karena ini gelato udah rare banget. Karena ini kalau nggak salah diterbitkan kayak dimunculnya itu pas 2016an atau itu. Kalau nggak salah 2016 karena aku melihat di timeline Aurel itu 2016. Next, pertanyaan keempat itu adalah squishy yang manis. Squishy yang manis, untuk itu aku pilih dia karena pisang itu rata-rata semuanya manis. Ini tuh sedikit slow banget. Next, pertanyaan kelima itu adalah squishy yang pengen kamu makan. Untuk itu aku pilih dia karena aku kerasa pingin banget makan dia karena ini sushi gitu. Bisa. Ini seperti slow. Next, itu pertanyaan selanjutnya ya, atau ke-7 ya mungkin. Itu 2, 3, 4, 5, 6 deng. Yang untuk pertanyaan ke-6 itu adalah squishy yang ini apa sih? File Day Squishy. Untuk itu aku pilih dia karena tadinya tuh aku pinginnya bikin eyeball tanker, mukanya doang, tapi jadinya aneh. Next, untuk pertanyaan ke-7 itu adalah squishy yang dikasih. Untuk itu aku pilih dia kan ini pernah aku dikasih sama saudaraku. Sebenarnya ini tuh dikasih saudaraku juga, tapi aku ambil dia. Next, pertanyaan terakhir adalah squishy bentuk binatang. Untuk itu aku pilih dia karena ini ya hewan beruang kalau nggak salah. So bye bye, jangan lupa like ya guys, bye bye.